Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Asian Bodybuilding and Physique Sports Championship li Tangkhulnaona maikhayā samphang haira. Ukhrul District li District Hill Leaders Day eina Miyamgi Numit mayonphok haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Ajakumwui Asian Bodybuilding and Physique Sports Championship li Lashio Solimla Jajona mathāmeikap kaji kakhaneli zangda Tangkhul kala India ngaleiwui vang maikhayā samphang haira. 51 Asian Bodybuilding and Physique Sports Championship chi Asian Bodybuilding and Physique Sports Federation na Maldives li rungmida khaleina. Ngahān chiwui Miss Asia Junior Model Physique li Solimla Jajona 165 centimeter wuili second position, kala Solan Jajona 160 centimeter eina tangdawui category wuili mathāmeikap kaji khamateli kazangna. Ani khanina rākhara khayon kachānglila World Championship li vāzangkida leida lei. Jajo khani chi Ukhrulli khalei Robert Leishangthemwui gym li train sālaga vākhangahānna. Solimla Jajona Kasom Khullennaona, kala Solan Jajona Leishinaona. State Cabinet kala Planning Department na chizi khami athishurda Ukhrul District lila District Hill Leaders Day eina Miyamgi Numit mayonphok haira. Rani chi aya DRDA Hall, Mini Secretariat Complex, Ukhrulli khuikāda Ukhrulwui Deputy Commissioner na tharkat kāmiya. Kala chili District Level Officers bing, Village Chief bing kala yarui eina paomeibingla vāzanga. District Hill Leaders Day eina Miyamgi Numit khaleiwui maramli Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar na phei chitheida rani chi yaruina ningkachāng, sorkar ngasākhavai kala welfare programs bing mapung phāda kashok kazang tharlāk eina chitheida khuikāshap khavai kasāna da hānga. Ukhrul District wui vang District Hill Leaders Day eina Miyamgi Numit hi kachāngwui kakathuma Friday, sothang kazipzip chira. Kalikha sothang chi shuti ungta sākha next working day thang kazipra da hānga. Yaruili sheikakhut maringkaphā khalei chi thakta yangsangmirar khavai, kala departments ngateiteidawui officials bing coordinate kasā mathāmei khavai da Miyamgi Numit cell semhaira. Ayawui rani chili written applications 35 shikha samphanga. Chili old age pension, health card eina agriculture, veterinary maramli yaruiwui maringkaphā maram zanga chiya. Ayawui Ukhrul District Hill Leaders Day eina Miyamgi Numit chili e-Shram phangā, PMJAY 13, kala CMHT cards matida yaomihaira. Ayawui kazip chili phonda mi 25 shikhana Chief Minister Health for All Scheme wui eina preventive health checkup, screening la sākhuihaira da hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Singjurei CV wui Eastern Christian High School mathālāk eina semphok kahai Imphal Free Press wui eina pao samphangda lei. Worshim chiwui building construction semkhavai achakum khayon kachāng Minister Khashim Vashumna foundation stone shunmihaira kasāna. Manipur sorkarwui azingli khalei worshimbing mathāmeikhavai khangkakhui Mission School Phakathan C Phase kakhaneli Ukhrul District wui eina Eastern Christian High School kala Leison High School hi kapangkakhuina. Pao athishurda Eastern Christian High School wui eina katamnao 25, ajakumwui HSLC examination kathāli saikora pass kasā samphanga, chiwui ngachai chili katamnao 23na letter marks samphangarokda hānga. Eastern Christian High School hi 1962 li shophokda Ukhrul District wui Sorkar Worshim Chammeikap kachili zanga. Kala zatra kahai zingkum hirankha track record mathāda rāshungda leida hānga. School phākathansi mission wui phase kakhaneli Manipur wui Sorkar Worshim 60 kapangkhuida, chibing chiwui infrastructure, classrooms, toilet blocks, additional classrooms, hikathāthā mapung phāda haikhami, kala chishutme mathāda ngarānkhami hikathāthā hi mission chiwui framework li zanga. Nongdamnao boxing khangareova Sovi Jajo kala ajakumwui Miss Pineapple Queen Cecily Jajo li Nongdam Katamnao Long eina Nongdam Shanao Longna felicitate sāmihaira. Chiwui rani tarik 17 thang khuikāda chili phonda Nongdamnao class 10 exam pass kasā 13 kala 12 pass kasā 12li Nongdam Katamnao Long eina Nongdam Shanao Longna rani chili felicitate sāmiya. Ruichumhao Jajo eina Jora Jajo wui naongalāva zingkum 19 Sovi Jajo hi state level boxing li gold samphang kahai ngareo ngahān luiramli ningsanglāk eina zatda khalei naona. Awui boxing shongza 2015 li haophokda 2016 kum awui district level tournament khareli silver khui samphanga. Kala Manipur SAI wui eina Rohtak li vākhangahānli gold samphanga. Sovi Jajona 2017 kum state level Manipur li gold samphanga. Kala first Friendship Cup boxing champion Guwahati lila gold khui samphanga. 2018 kumwui state level ngahānlila gold samphanghaira. Kala National School Games Guwahati wuilila gold samphanga. Sovi Jajona malinglāk eina zatrāda 2019 kum state level Manipur li gold kala Pune, Maharashtra li kharung Khelo India li vākazangli silver khui samphanga. Sovi Jajo hi nganuilakhawui eina boxing ningsang phalung kachi phap tāmida awui shimkhurna world champion Mary Kom li vāngazekmilaga Kom wui hostel li vāzang kahaina da hānga. Achakum tharao kachāngla Khelo India wui vang practice sāmahung kachi atamli accident tāda apharli kha zakshida sāzak kahaiwui vang doctor na mangareo phalo jihaoda match mavāla pamhaowa jiya. Kha Sovi Jajona pangmeikhar hotnada rākhara November ngaphei kachāng national level wui match li vāzang khavai khangarān sāda lei. Yaruina leishimi katommida awui kakazāwui vang seihā sāmilu da shimkhurna poda lei. Ningnimla Jajo eina mawon sākahaiya achān Jajowui naongalāva zingkum 22 Cecily Jajona ajakumwui Miss Pineapple Queen mingpho samphangda chiwui ringkaphā kala kakatom phongshokda Nongdam Katamnao Long eina Nongdam Shanao Longna Jajoli felicitate sāmiya. Cecily Jajo hi Manipur University li master tamda lei, kala ana rida Miss Barak lila zanghaira. Miss Luira 2020 wui top 5 li kazangla samphanga. Miss Shirui Lily 2022 wui Miss Congeniality subtitle la samphanga. Kala next Miss Manipur li zangkhavai machukda lei jiya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Indo-Naga chān ngazekwui vang chānphei khuikālui khavai interlocutor AK Mishra na NSCN IM kathānabingli ngahothaira. UDA Chairman TR Zeliang na phongkashok athishurda ngahotda khalei chi NSCN IM leadership na akha khani thangwui alungli ngahānkālapai. Paona kahāng thākha interlocutor AK Mishra na chān ngazeklui khavai khangahot chi avākharamwui vā mashāli ngazekhaira chiya. Chān ngazek mapung phākhavai Naga political issue wui Parliamentary Committee na sākapai sāmira kachi Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na hāngluishithaira. Tarik 16 thang Core Committee kazipda India sorkar eina NSCN-IM na tuitak kala mayā khangarok khuikara, chi Framework Agreement wui competencies li ngayurlaga sāranu kaji committee china ningkachāng phongshoka. Nayongwui eina shokkaphok kazāt monkeypox India li case khani samphanghaira. Kerala wui mi zingkum 11, mayarnao akha aya monkeypox test positive kashok confirm sāhaira. Mipā chi achahon tarik 13 thang Dubai wui eina khaungna. District Surveillance Officer Doctor Jagadish na kahāng, monkeypox case katei mashokmana. Monkeypox kakazā makakazā theikhui khavai airport li screening sādalei chiya. Case kakhaniwui mipā chi Pariyaram Medical College, Kannur, Kerala li ngahāda leida State Health Department na hānga. India wui monkeypox case kharei chila Kerala wui mi UAE wui eina khaungnao papamna. Monkeypox shokda khalei hi okathuiwui global health emergency sāda khuiraga kathārakhala kaji maram ngasan khavai World Health Organization na expert monkeypox committee achiwui tarik 21 thang semluira da hānga. Monkeypox hi India liva case khanimang thatharlala West eina Central African ngaleivakva mei kharam kachāngwui eina ngayaorāda khaleina. Monkeypox kazā akha kakharur, lymph nodes khor kala sāsakra thāda zanglaga najo thei kashokwui rai chi mong eina kashokna. Latluishitda achiwui khamataiya paobing. Asian Bodybuilding and Physique Sports Championship li Tangkhulnaona maikhayā samphanghaira. Ukhrul District li District Hill Leaders Day eina Miyamgi Numit mayonphokhaira. Aja pao hina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā, kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.